Namaste, namaste, yogi. Me llamo Laura de Yoga für Alle. Espero que te encuentres muy bien. Es un gusto estar contigo el día de hoy. Sabes, a veces pasamos por situaciones en la vida en la que estamos expuestos a mucho estrés. Seguramente te ha pasado. Y cuando eso sucede, nuestro organismo puede reaccionar de tal manera que nuestra quijada, la mandíbula, se aprieta y aprieta y aprieta tan fuerte que amanecemos con dolor en las mejillas, en la articulación de la quijada, en el cuello, en los hombros o hasta con dolor de cabeza. Puede suceder también que durante el día tú sientas una molestia que no sabe de dónde viene o el dolor de cabeza aparece y no sabes por qué. Esto puede ser porque durante la noche tú estás apretando tan fuerte la mandíbula, la quijada, los dientes se aprietan que provoca dolor. Y cuando esto sucede y apretamos tan fuerte, nuestros dientes pueden sufrir un daño también. Así que mejor vamos a hacer unos ejercicios juntos, unos ejercicios para relajar los músculos de la cara, de la mandíbula, para que no estemos apretando así. Estos ejercicios los puedes integrar en tu práctica de yoga diaria o también durante el día los puedes realizar para que tu quijada, los músculos de tu cara se relajen. Yo te recomiendo que las primeras veces que hagas estos ejercicios lo hagas frente a un espejo para que veas cómo se mueve tu cara, tu quijada y que te los puedas aprender bien. ¿De acuerdo? Ahora, nos vamos a sentar en una silla con la espalda recta y vamos a acompañar todos estos ejercicios con la respiración consciente, con la respiración profunda, completa del yoga. Alza. Nos sentamos, respiramos, inhala y exhala por la nariz. Relaja la mandíbula y déjala ligeramente abierta como si fueras una muñeca, una marioneta. Así. Una marioneta muy bonita. Así. Relaja. Y con los labios ligeramente separados, así te vas a quedar. Y lo que vamos a hacer ahora es acompañar el movimiento con la respiración durante 30 segundos. Vamos a abrir y a cerrar la boca. ¿Estamos listos? Vamos para allá. Listo, relaja, toma una respiración profunda, inhala por la nariz y exhala. Vamos con el siguiente ejercicio. De igual manera, la quijada está relajada, los labios ligeramente separados y vamos a mover el mentón de derecha a izquierda. Toda la quijada. Abre, relajado y mueve. Vamos pues. Y listo, relaja, inhala profundo por la nariz
y exhala completamente. Vamos por el siguiente ejercicio. Ahora vamos a mover la quijada de adelante hacia atrás. No solo los labios, no estés dando besos, la quijada, el mentón, de adelante hacia atrás. 30 segundos acompañados de la respiración. ¿Estamos listos? Bien. Relaja, inhala, comienza. Y listo. Inhala, suelta, suelta todo y exhala. Muy bien. Lo que vamos a hacer ahora es acariciar el paladar con la lengua. Bueno, más que acariciar, una ligera presión es lo que vamos a hacer. Imagina que este es tu paladar superior, estos son tus dientes, esta es tu lengua. Lo que vamos a hacer es colocar la punta de la lengua atrás de los dientes, vamos a presionar y con cierta presión la vamos a mover por el paladar hacia la garganta. ¿Cuántas veces? 5 repeticiones. Relaja la quijada, coloca la lengua atrás de tus dientes, inhala y al exhalar mueve la lengua hacia atrás. Vamos para ello. Muy bien. Inhala y exhala. Vamos a masajear el músculo aquí que está, el músculo macetero. Vamos a localizar el pómulo de ambos lados de la cara y no aquí arriba, sino aquí abajito. Tú vas a ver que ahí se encuentra el límite de este hueso. Lo vamos a poner, vamos a sujetar el músculo con 3 dedos o con los 3 nudillos y vamos a hacer un movimiento de adelante hacia atrás. En ambos lados, localiza el hueso del pómulo y abajo, viste, por favor, no solo la piel, sino con presión hacia adentro. Vamos a mover hacia adelante y hacia atrás. Relaja la quijada y para allá vamos 30 segundos. Respira. Y relaja. Inhala y exhala. Muy bien. Tu quijada sigue relajada. Y justamente donde colocaste tus dedos para hacer este movimiento, vamos ahora a presionar y llevar los dedos hacia abajo. Por favor, no jales la piel. Eso no es lo que queremos. Lo que queremos es actuar sobre el músculo. Puede ser que cuando hagamos este movimiento tú sientas así como una bolita, un nudito o un lugar donde duele un poco más. Si eso sucede, vas a colocar 2 dedos y vas a hacer movimientos circulares por 3 respiraciones profundas. Pero primero hacia abajo. Coloca los dedos en la parte del pómulo, en la parte inferior. Presiona, no jales la piel, siente el músculo, relaja la quijada, inhala y al exhalar lleva tus dedos hacia abajo.
5 veces o 30 segundos, lo que aguantes. Bien. Cuando los músculos están más relajados, podemos hacer más repeticiones porque duele menos, pero cuando están muy tensos, a lo mejor con 5 repeticiones es más que suficiente, está bien. Y recuerda, si sientes algún nudito, algún puntito, haces una presión, movimientos circulares por 3 respiraciones profundas. Ok, bueno. Cuando mandamos mensajes de texto, hacemos, a ver, hay un emoji, una carita que está así toda asustada. Eso es lo que vamos a hacer ahora. Vamos a tomar el dedo pulgar y el costado de la mano, y lo vamos a colocar en la mandíbula inferior. ¿Notas? Aquí está el hueso. Lo vamos a colocar aquí abajo, de ambos lados. Y lo que vamos a hacer es ejercer una presión hacia abajo con la mano para abrir con las manos la quijada. No vamos a hacer el movimiento con la articulación de aquí, de la boca, sino con las manos. Así que coloca tus manos aquí así y presiona con tus dedos, con tus pulgares, la quijada hacia abajo al exhalar. Inhala y exhala. Y relaja. 30 segundos es suficiente. Importante es que tú hagas suficiente presión con estos dedos y que con la fuerza de tus manos, tus brazos, abras la quijada. Ok, vamos a tomar los pulgares y los vamos a colocar aquí donde está el mentón, pero no sobre el hueso, sino atrás, aquí donde ya está la parte blanda. Vamos a colocarlos juntos y vamos a hacer una ligera presión, muy ligera, hacia arriba, y vas a dejar tu cabeza caer sobre tus pulgares, muy relajado. Respira, inhala y exhala. Nada más. 30 segundos. Pasado ese tiempo, relajas y vas a deslizar tus pulgares hacia la oreja, por toda la parte blanda de la quijada hacia la oreja. No arriba, no sobre el hueso, la parte blanda. Ambos lados, 5 veces. Muy bien. Y para terminar, realizamos la respiración de Simsasana, el león. Vamos a sacar la lengua, exhalar por la boca, vamos a rugir, abrir los ojos y mirar hacia arriba. ¿Estamos listos? Simsasana, inhala y exhala. Relaja. Muy bien. Y así es, Yogi, como hemos realizado estos ejercicios para relajar los músculos de la mandíbula, para
liberar, soltar el estrés que se acumula durante el día o para cuando estamos bajo mucha presión. También es importante, aun cuando no sintamos que apretamos los dientes en la noche, realízalos, intégralos en tu práctica de yoga diaria, realízalos durante el día frente a un espejo y muy importante, por la noche antes de acostarte, para que así tengas una noche muy relajante y que puedas tener un sueño mm, muy tranquilo también. Muy bien. Entonces, te deseo todo lo mejor y nos vemos en el siguiente video. Yo me llamo Laura de Yoga for Ale. Om Shanti. Namaste.